Wow, ang galing ng baby ko. Blow na, dali. Hahaha, birthday mo? Dali, iharap mo siya rito. Ante. Birthday mo yan? Happy birthday, Kate Kat. Happy birthday, Kate Kat. Happy birthday. Ito yung my birthday ngayon. Yan na, may birthday second month niya na. Tingnan yung ano. Wow! Wow naman talaga pala. Ayaw. Ayan. Ayan, dali. Oh, di ba? Birthday niya ni. Blow mo na yung candle mo, nak. Dali. Blow. Dapat pa yun. Nako. Happy birthday. Ano daw yan? Happy birthday, Kit Kat. Happy birthday, Kit Kat. Birthday mo na nga eh. Wow, love mo yan. Ito yung may birthday oh. Happy birthday, nak. Blow mo na, blow your candle. 1, 2, 3, blow! Wow! Yay! Ang galing. Emday pangalim. Okay, 1, 2, 3, blow! Dali! Oh, blow, blow. 1, 2, 3, blow na! Yung kanina. Ay, nako. Dali. 1, 2, Blow. 3! Ayaw? Namatibay. Okay, ulit. 1, 2, 3! O, blow ko na yung candle ah. 1. Yay! Ikaw. Ay, you blow again later. You blow again. Bye-bye. Later again.